Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kaulâ Dwi Salsabila, anomor NIM 20301072053. Ka'dinto kaulâ ajelassagina tentang fonologi. Fonologi panèka tamaso' sala sèttong bâgiyân dhâri paramasastra sè nalèktèghi monyè-monyèèpon bhâsa. Noro' sowaraèpon, bhernaèpon monyè è dhâlem bhâsa Madhurâ asli bâdâ duwâ', èngghi panèka alos sareng tajem. Dhâddhi bâdâ konsonan alos, bâdâ konsonan tajem. Sapanèka jhughâ bâdâ vokal alos sareng vokal tajem. Nangèng noro' pakakas sè èangghuy makalowar monyè, panta'annaèpon laèn. Èngghi panèka bâdâ konsonan ngè'-langngè'an otabâ palatal sareng salaènna. Manabi sè dhâddhi kaator macemmèpon konsonan otabâ aksara matè sareng vokal otabâ aksara odi'. Fon èngghi panèka monyè. Dhâlem bhâsa Madhurâ èbâghi dhâddhi 13 monyè vokoid. Pertama, monyè vokoid tèngghi. Sè terdiri dhâri huruf I. Sè pangoca' monyè panèka mangangka' ghi-tèngghi jhilâ ka bâgiyân adâ'. Bentuk bibir ta' bulat bân rongga colo' saola-ola tatotop sot jhilâ. Conto, iyâ, madhi, bân dhika. Conto I, sè pangoca' monyè panèka mangangka' tèngghi bâgiyân tengnga, bibir ta' bulat, bân rongga colo' saola-ola tatotop sot jhilâ. Contoèpon, èlmo sareng ngèyor. Conto I, sè pangoca' monyè panèka ngangka' jhilâ bâgiyân adâ' sè tengnga patèngghi, bentuk bibir ta' bulat, bân rongga colo' semi totop. Monyè panèka ta' bânnya' neng dhâlem bhâsa Madhurâ, nangèng bâdâ neng kata-kata tartemto bân kata pungut. Contoèpon, bis. Conto huruf U, pangoca' monyè panèka mangangka' ghi-tèngghi jhilâ bâgiyân budi, bentuk bibir bulat, bân colo' tabukka'. Contoèpon, un-dhâunan sareng bâu. Conto huruf sè terakhir, U. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân budi saparo tèngghi, bentuk bibir bulat bân rongga colo' saparo tatotop. Monyè panèka ta' bânnya' neng dhâlem bhâsa Madhurâ, nangèng bâdâ neng kata serru bân kata pungut. Contoèpon, urusan sareng du-adu. Sè kaduwâ, monyè vokoid tengnga. Contoèpon, ètalèng. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân adâ' ra-kèra duwâ' per tello' bân posisi terendâ sampè' tertèngghi. Bentuk bibir ta' bulat, bân rongga colo' semi tatotop. Monyè panèka dhâlem bhâsa Madhurâ hanya bâdâ neng kata-kata tartemto. Contoèpon, satè, ghulâ. Conto èpetpet. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân tengnga, ra-kèra duwâ' per tello' dhâri posisi terendâ sampè' tertèngghi. Bentuk bibir ta' bulat, bân rongga colo' semi tatotop. Contoèpon, bellas, teppa'. Conto sè terakhir, huruf O. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân budi saparo tèngghi. Bentuk bibir bulat bân rongga colo' saparo tatotop. Monyè panèka dhâlem bhâsa Madhurâ terbatas neng kata-kata pungut. Conto, soto, toko, kado. Sè katello', monyè vokoid rendâ. Ètalèng. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân adâ' sapertello' dhâri jarak terendâ sampè' tertèngghi. Bentuk bibir ta' bulat bân rongga colo' semi tabukka'. Contoèpon, èlong sareng tampè otabâ pènampè. Nomer 2, conto A alos. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân tengnga sapertello' dhâri jarak terendâ sampè' tertèngghi. Bentuk bibir ta' bulat bân rongga colo' semi tabukka'. Contoèpon, bâdâ sareng ghâghâ. Conto sè nomer tello', Tandu'. Tandu' panèka dhâri sè bâdâ neng a alos. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân tengnga, sapertello' dhâri jarak terendâ sampè' tertèngghi. Bentuk bibir bulat bân semi tabukka'. Contoèpon, aèng, asar. Conto huruf O, nangèng tolèsanna C tapè tabhâlik. Pangoca' monyè panèka mangangka' jhilâ bâgiyân budi ra-kèra sapertello' dhâri jarak terendâ sampè' tertèngghi. Bentuk bibir bulat, rongga colo' semi tabukka'. Contoèpon, kompas sareng pao. Conto sè terakhir, A tajhem. Pangoca' monyè panèka jhilâ bâgiyân tengnga bâdâ neng posisi palèng rendâ. Bibir ta' bulat bân rongga colo' tabukka'. Contoèpon, ana' sareng sangkolan. Poin sè terakhir, dâlem bhâsa Madhurâ èbâgi dhâddhi bâllu' kontoid. Sè partama, monyè kontoid plosif. Contoèpon, P, pènter sareng sapa. B, bâddhâ sareng kabudhina. Conto huruf BH, bhâdhân sareng bâjâ. Conto huruf T, teppa' sareng paton. Conto huruf D nangèng bâdâ titik è bâbâna. Contoèpon, dârâ sareng ondhem. Conto huruf DH nangèng neng huruf D-na bâdâ titik è bâbâna. Contona, budhu sareng pendhânan. Conto huruf TH, kotak sareng cotot. Conto huruf DH nangèng neng huruf D-na tadâ' huruf titik è bâbâna. Contoèpon, mondhu sareng kalendhi. Conto huruf D, dhâdhâr sareng dâno. Conto huruf K, paksa sareng embu'. Conto huruf G, ghâghâ' sareng bâghi. Conto huruf GH, ghâghâ sareng aghellâ'. Conto huruf K, pangoca'anna K nangèng tolèsanna tanda tanya sareng tanda petik. Contoèpon, bunto' sareng bâllu'. Sè nomer duwâ', bâdâ tello' kontoid afrikat. Contoèpon, C, coco' sareng colo'. J, ajâm sareng jâgâ. JH, jimat sareng jhujhu. Sè nomer tello', bâdâ empa' kontoid nasal, contoèpon M, mowa sareng cangkem. Huruf N, contoèpon nèser sareng taon. Huruf N nangèng bâdâ tanda strip è attassa, contoèpon burno sareng lano. Huruf NG, contoèpon ngalè sareng anglo. Sè nomer empa' panèka kontoid lateral, contoèpon L, lakè' sareng sangkol. Sè nomer lèma' panèka kontoid frikatif, contoèpon S, soko, maksa. Huruf H, hasèl, tahu. Sè nomer ennem panèka kontoid tril, contoèpon R, rato, kacèr. Sè nomer duwâ' panèka conto huruf R, nangèng R panèka bâdâ tanda koma è bâbâna. Contoèpon, poter sareng rosak. Sè nomer pètto' panèka kontoid semi vokoid. Contoèpon W, wes-wes, wali. Huruf Y, contoèpon riyah sareng soroy. Sè terakhir panèka nomer bâllu', kontoid geminat, contoèpon mellas sareng bekkas. Sekian dari kaulâ penjelasan tentang fonologi fon sareng pangoca'na. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.